mazé. Tíaile dé abas lon no faidde. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود. الآية. Añí sirif e ayattor onoráre torjuma buzái di, ibá óilde 26 farar ayat. Ayat ibár mazé Allah formadde, zibá onoráro girós, moró girós, sára kainator girós. Íbaye formadde, Siriyar mazé zekkán zomin, Siriyar dec, ehón ziyánor mazé larái gorér. Baccarul Asad ziyánor mazé raza ói asé, ó dec yíanor mazé Allah onorá bekkúnoré hácoror moidan hoódde zaga yían bekkúnoré yían tulíbo de. Kuranor mazé Allah súraye Naziator uggwá ayator mazé hoói diyé, فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. Zominoré endilla gorí uggwá Allah búskai dibo de, ze búskar zoriya zomin engorí kuttái aizaibo de, fottí zon manúic koborottú uçíba diya hácoror moidanot. Ostreliyar manúic ó hácoror moidanor hañsat. Duré táibo bekkún Allah dahé aní dibo. Zominoré dahé aní di baade bissahera hoóde kúla ekkán moidan, yían óilde Siriyar zomin, Siriyar dec. E yíanor mazé tulónor baade Allah formadde, jahannam ziyán asé zominor tole, nise, jonnot ziyán asé uore. Allah duniyanor babote hoóde. Allah formadde, añí jahannamoré zominottún tulí añár banda ókkol raikkum. Allah nizor kudurotir jisim zendilla asé endilla loi hácoror moidanor mazé boibo Siriyar zominor mazé. Zomin yían bodoli felibo. Allah yíano Kuranot hoóde, añár mon dokkó ta hoóde no. Allah formadde, يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات. Ó insán ól, ó dinor hálot hondilla óibo, ze din añí zomin yíanoré oinno ciz diyóre bodoli feli. والسماوات, asmane zedún asé bekkúnoré oinno ciz diyóre añí bodoli feli. وبرزوا لله الواحد القهار. Añí ezzon baade ar honikka badecá hoiyóre nam nicán no táibo. Aziya Malaysiar manúic uggwá maijjé buli hoi, oinno dece maille hókumotor mukabela gorí insáf tuar. Tuáñrare añí loiyóre jonnot jahannamot diyum de thaimor mazé honó uggwá raza, honó uggwá endilla no táibo de, hín añár decór manúic, horé jahannamot de, horé loiyóre sual goríbolla honikka no táibo, añí ezzon baade. Endilla thaimor mazé Allah Rabbul Alamine jonnot ar de jahannamoré banda hottú ar de banda hottú no dibo. Insanoré banaibar agottú jonnot jahannam banaiyé de, onora de ke ke diyan de. Dehón na hoiccé. Ar bái, ibá ki sóttu, wariwa. Ikká ki gorí 10 minit diyan de, haram ne Kuran diyan de. Hono hóbor udda nai. Ítara añí waz, Kuranor hotá hoitó hoitó fare no zani. Uggwá manúic tiya di tiya liye dukko bikka sai ta. Iín añár hotá no, añí Allar Kuranor hotá hoitó tolla, Kuranore bekodori goré de ítara Allah añárattún mata goré, onora yíanor mazé añár uore naraz óilo. Añí nizor zator torfóttu kessú no hoi, onora zorurotolla hotá hoitó ziyán onora no zano hóbor. Manúic uggwá likká saán goré dibo, manúic fottí din ibáre dehór, hóbor yían fottí din no fúnor. Onora tiyai uttar no dokkín gori zirai no faribá na, boi no faribá na, onora bái. Etodin baade ekkán Kuranor mojlis goijjé, onora ek bosór baade. Ekkín gori boiyó na. 10 minit boiyó bana, 10 minit. Ikká diyan do, manúic uggwá añçi dikká no saiyó, ekkín gori ikká diyan do, na, ó mor baf ókkol, mor maa nek ókkol, ikká diyan do, ibá Kuran boyan gorí diba. E Allah Rabbul Alamine insánore banaibar agottún duniyar mazé zedún insán asé, bekkúnolla jahannam banaiyé. Endilla zedún insán asé, bekkúnolla jonnot banaiyé. Insán bekkún zodi Allar wafadari gore de óile jonnotot diya foribo de tolla, Allah bekkúnolla jonnot banaiyé, bekkún Allar nacúkur de óile bekkúnore jahannamot diya foribo de tolla, bekkún añçe de to jahannam banaiyé. E jahannam de jonnot e tottor banaiyé de tolla, yián beci noiya hotá óibo onoralla hoidde yián, ya duizon hotá hoór. Ó bazi óile ekdom mamala baf daile to no anar kennare. Ruáingga no, itará Arkainna. Era awaz uddá no zar. Añí hoddin aijjó no fúner no itará. Oruwa, oruwa. Dor dor gina hoddé gura, era awaz no zar de itará, ete muúntu ani zana. Enken mamala bazi, tuáñra hásot buzí, enken nela fela na, Kuran no goli bolla. Yián zindigi tuáñra háte kutu de no fúno hotá yián, añí hoddin yián aijjó ya. Etolla zoruri gori engori hotá yián onorare hoitó sai. Hotá iín fúnon onorattún zoruri, eddin alem ókkole no fúna buli ere Allar dorbarot kosí diba. Allah jahannam musolman óite zedukkún duniyar mazé insán banaiyé, maar ferottú addin nazar gori diba, Allah do bekkúnolla jahannam banaiyé, bekkún añçe de tor, yaggu muúntu abbar masalla gori ya. Bekkún añçe de tor jonnot banaiyé. Tóile duniyar manúic ókkolore Allah formadde, añí hácoror moidanor mazé banda hottú jonnotore házir goijjum, banda hottú jahannamore házir goijjum. Ar banda hottú jonnotore házir goijjum de jonnot yián, ettór jonnot de tamam duniyar Yajuj Majuj ókkol de musolman óiye de óile bekkún aribo. Ar banda hottú ze jahannamore házir goijjum, duniya cúru óite kiyamot aiyé foijjonto zedukkún jin ar de insán asé, Allar naformani gore de óile bekkúnore diyé de no kulaibo. Jahannam bazi zaibo. Hé tor jahannamo banaiyé, hé tor jonnoto banaiyé. Ar jonnot ar de jahannam ettór banaiyé de tolla. Allah formadde, añí asé manúic ókkolore nekkar ar de bodkar forok goronor baade jonnotore manúic ókkole zetará jonnotot zaibo, itará endilla suke dehe de endilla muúntu ani jonnotore de asé añí dehaiyum. Oçá hottú jahannamor muúntu ani dehaiyum, jonnot walar muúntu jahannamot diyum de manúic ókkolore cótor mazé 99 zon jahannami loi ezzon manúic jonnotolla basiyum, 99 zon manúic de asé jahannamot diyum. E jahannamot 99 zonor dóri di ezzon jonnotot foribo. Jahannamor mazé bekkún di baade yó jahannamot de asé toofek no foribo. Ayen tamam mazé jahannamot diyóre zettór mazé jin ar de insán furai zaibo goi. Robbul Alamin Hóda boicce de yiántu jahannamore awaz dibo de. Kuranor ayator mazé Allah formar, "يوم نقول لجهنم هل امتلأت؟" Allah formar de, añí zedin jahannamottú fusár loiyum, jahannamore hoiyum, "هل امتلأت؟" Ó jahannam, tor fet boijje né? Duniyar mazé zedukkún insán ól banaiyum, cótor mazé 99 zon loi loiyóre tor feçot dilum, tottú fet boijje né, naki tui adá fiçi táki giyós goi, naki de asé ek pala fet táki giyós goi? Tótkoló jahanname Robbul Alaminore juab dibo de, "Ó Allah, mottú adá biçi óiye, ek tola feçi óiye," en honódin no hoibo. Jahanname bóle Allare juab dibo de, "وتقول هل من مزيد." Háte bútore no háte maincé zendilla 10 din bade ek hottá bát háite óile ar kessú asé de buzallo. Jahanname honódin no faban, zindigi bór geza no faban. Ó Allah, fet bóribar hotá ek dekká rakó, ar kessú asé de yián ekká more juab do. En ze tótkoló jahannamore dibolla manúic nai de tolla. Robbul Alamin Hóda nizor kudurotir bantengore loi jahannamore uottú di Allah de asé bekkúnottún aró dhoóñr de tolla. Allar zetukkún sefat asé bekkúnottún aró dhoóñr de tolla. Jahannam zetó dhoóñr óibo goi, e jahannamore Robbul Alamin Hódar thengore sónibolla jahannamottún takot nai. Etolla Allar kudurotir thengore zetó maze uottún dibo, jahanname kot kot hoiyóre awaz dibo, kot mani añárar hotár maze óiye bos. Óiye hoiyóre fet boijjé hoi awaz dibo. Yar baade jonnotottún de asé fet no boribo, jonnot gura háli tái zaibo goi. En hoile, ói zate jonnot háli tái, dehór háli asé de jonnot añárare no ká dito. Añárare jonnot no ká dito, háli asé hoódde zaga ín Allah añárare di no fare né? Robbul Alamin Hóda hon no hoi fare né? ہے نہ ہے ساجی تیرا کوئی وزیر، واحد و یکتا ہے تو اور بے نظیر۔ Ó duniyar age mute de faltu raza ókkolottún demak nai de tolla hoto bosór fonná fora fore, eto bosór fonná fori uzir nazir bekkún banai, dhoóñr dhoóñr parliament hall banai, endilla zagar maze dinor maze tin sair bosóror maze 70,000 miting gori, nizor ekkán gura mikká decóre de asé solai bolla, to tarattú hodukkún golti ói zagói. Ar Robbul Alamin Hódar ze elóm asé, ó bazi ól, muúntu kazire añáre giyan buijjó na. Ó Mosibullah bái, ikká rakó tágul. Ar Robbul Alamin Hóda zibattún golot no de tolla, Allattú golot nai de tolla, Allar elómor maze golti nai de tolla, Allattún parliament ó nai, Allattún uzir ó nai, Allah uggúa de tolla, ibá nizor ektiyari faisala loi, Robbul Alamin Hóda ze kanunore banaiye, e honíkkalla zulum no gore, golot no de tolla. Allah Kuranor maze hoi der, ó insan, jonnot basi táibo buli hoi añára nomaz dua no fori, endilla madrasar maze ek bosóror maze 500 tiya dile moloi ókkole jonnotot golai der, ende goli goi faijjum buli e aca goródde manúic, baissa jonnotot goi faiba buli e honódin ummid no goriba. Robbul Alamin Hóda formadde, ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Ó, tará buli zargói, zogói bazi. Ín Kuranor bekkúne dúra de dinore. ما يبدل القول لدي. Añí Robbul Alamine ziín añár zubane faisala goijjí, tamam duniyar poigambor ókkol óite, tamam duniyar badcá ókkol óite, tamam duniyar musolman bekkún zodi edda hottú ói faisalare laitto sódde óile, honó halotor maze añár kanun golot no de tolla, añí no bodoliyum, ín bodola no zaibo. وما أنا بظلام للعبيد. Ó bazi ókkol, ekká gorí boiyó na. Tuáñra ekkíni gorí, engori sóit kiyólla goró de, añí Kuranor ayat tokko hoó ditam, ziín tuáñralla beci zorurot, añáralla beci zorurot. Allah formadde, añí honódin añár kanunoré no bodoliyum. Añí añár banda ókkololla ze kanun banaiyí, honódin de asé taráre añí zulum no goríyum. Tóile Allah formadde, añí jonnot háli asé de re, jahannam háli accíl de thaimor mazé Allah de asé nizor kudurotir théng diye oinno manúic banaiyóre Allah zulum goijjé hoibo buli jahannamoré manúic banai no banaiya. Lekin jonnot háli táibo de ínolla, manúic no kulaibo de tolla, ar ummot noiya manúic ól banai, hácoror moidanor mazé añára dóilla ar ummot insán ól banai, Robbul Alamin Hóda háli asé de jonnotoré fura goríbo, toó de asé háli asé de jonnot ín kanunor hélaf goijjé de ítararé no dibo. Yar baador ayator mazé jonnotoré dhahottú hoór, وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. Añí imandar ól zetará asé ítaralla jonnotoré engorí suke dehé de muúntu añí házir gorí di. Añí de asé muúntu házir gorí baade taráre hoiyúm de, هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Añí ze jonnot tuáñrar muúntu házir goillám, e jonnot yián, هذا mani jonnot yián, ما توعدون. Ek ek zomanar mazé poigambor óle, alem óle, amir sáb óle, bála bála manúic óle, tuáñrare zai zaiyóre wada dil de, Allaye ekkán jonnot dibo hoi, e jonnot yián yián, yián halla hoi fare né, لكل أواب حفيظ. Awwabor maana sirif lofzó íba buzó. Awwabor maana zodi, ei awwabor maana gán buzáibolla tuáñrare edukkún ikká adiyan gorai de. Ibá 26 fara, e ayat ibá 26 farar sura Kahfor mazé. Allah formadde, هذا ما توعدون. Iín ó wada ókkol ziín tuáñrare poigambor óle goijjíl, ziín tuáñrare alem óle goijjíl, ziín tuáñrare bála bála manúic óle wada ól dil, Kurane kiyamot foijjonto buzara zaicíl. E jonnot iín hare dibo de hoi fare né? لكل أواب حفيظ. Zedukkún awwab ól asé, awwabor maana, ar zedukkún manúic óle aziya 50 bosór, 60 bosór umor borbad giyé goi, zuwa kéla, zena goré, nicá há, endilla nomaz no forá, Romzan aile ruza no dóra, endilla behálir mazé bura zindigi hótom gorí félaiye de manúic. Robbul Alamin Hóda formadde, tuáñrar hayat tuáñralla beci kimoti, añáttun de asé tuáñrar hayat tuáñrattún aró beci kimoti. Endilla kimoti hayat de tolla, gaar mazé ekka ocánti goille, daktorore de hodukkún tiya foicá dór, hayat adikká juda óibo buli, endilla gaar mazé ocánti óibo buli, din rait 24 gónta dine hobar gusól gorór, sirif hayator hefazot gorór. Robbul Alamin Hóda formadde, endilla hayat borbad giyé de yián, 50 bosór umor borbad giyé goi, ekka añí Rahmanur Rohimor mottún naummid no ói, añí 50 bosór, 60 bosór borbad di félaiyi, ar mottá añí jonnot faiyum né buli hoi, ekka gari gori no táibolla, ar Robbul Alamin Hóda ayat ibá hoi der. لكل أواب حفيظ. Aziya yó thaim asé ya, aiyér de háillar garanti honikka di no faribó. Óit fare aiyér de háilla tuñí eksiden ot mori zaiba goi, yáto añí mori zaiyum goi. Honikkar hayator garanti aiyér de háillalla dibálla nai. Ehón uddá thaim asé de Robbul Alamin Hóda formadde, لكل أواب حفيظ. Zedukkún manúic óle borbad diyé de, zindigi borbad diyé de, hayat borbad diyé de, gunar mazé félai diyé de, e manúic íne zehene bábi, añí to Allar niyamot fai edukkún zindigi borbad dilam, añí aziya louti ai gelam goi, awwabunor maana louti ai zon goi, louti aiccé de óile Robbul Alamin Hóda formadde, فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Zetará gunattún louti ai giyé goi, añí zulum gorir, aziya lóti Allah wada, añí nomaz no foittam, aziya lóti nomaz foijjum, añí asé endilla zena no goittam, zena goittam, aziya lóti zena no goijjum, añí córab háitam, aziya lóti córab no háiyum, añí asé endilla ruza no dóittam, aziya lóti ruza dóijjum, endilla zedukkún hóraf ham goribar adot asé, ínottún ehón zodi louti aiccó de óile, Robbul Alamin Hóda zedukkún zena goijjó ínore nizor bibir loiyóre milmilak goille zedukkún sóab de, zenare de asé halal neka goijjá maiyafuar loi zindigi goijjé de sóab loiyóre Allah bodoli dibo. Yar baade nomaz no foré de ínore foijjé de ín loi bodoli dibo. Córab háiye de córabor gunare mitai. Yar baade noiya hodún córabor bodolar mazé endilla dinor hamor mazé hóssa goijjó de edún hóssa sóab, sodkaye jariya sóab de asé tuáñr tiyar bodola dibo. Robbul Alamin Hóda formadde, هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Ze manúic ól louti ai giyé goi, aziya firi ai giyé goi, añí endilla manúic ólor entezar gorir, e manúic ínore añí Robbul Alamine kobul gorí loiyum, mogor ítarattú ekkán corot asé de, أواب حفيظ. Hafiz uggwá lofzó ainné. Háfes hoódde, zedilla ta tui wada goijjó, etók bosór zindigi endilla hórabir mazé añára félai diyé, aijjó fet no bore né? Sorkare do alom Muhammod sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بلغ عمره 40 سنة ولم يتجاوز حسناته على سيئاته فصرته إلى النار. Ó iman asé de manúic, ó demak asé de manúic, ze honó uggwá maincór boc zodi 40 bosór furai giyói de óile, ekka raittán eri babi sa, guná bec óiye né sóab bec óiye? Zodi 40 bosór háyator mazé sóab bec gorí gunáre hórai no faro de óile, Poigambor Hóda sallallahu alaihi wasallame formadde, tui de asé ar nain goríbar rasta nai, jahannam loi tui de asé kúci ói zagói. Aziya bahadur kol ódde manúic, jahannamot zolibolla toiyar ódde manúic, jahannamor duniyar ónottún aró 70 guna gorom. En bahadur beçir fua óile, ó sara gomma zogga de asé tui ol di sagói. Ol diyóre baf bordac gorí farer né sa, jahannamor ón bordac goríbolla toiyar ódde, te duniyar óne hoila dóri sa, endilla azab inore de te Robbul Alamin hono honikkáre rahám no goríbo. Allah Kuranor mazé formadde, ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. Foila cúrur mazé ummote Muhammadiyare formar, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ummot hoiyóre dhek marodde manúic óla, añárar poigambore de asé Allare gosai diye jonnotot dibo hoódde manúic, añí kessú no goilleyó jonnotot dibo, jonnot en bekimoti no. Allah foila cúrur mazé tuáñrare hoódde, ليس بأمانيكم, amani hoódde azzure, tuáñra nomaz no fori, ruza no dóri, endilla corab hái, zuwa kéla, zena gorí, duniyar gibot gorí, hásod gorí, zulum gorí, fókor gorí, ar ekzonor uottú bol gorí, ar ekzonor tiya foicare nahók hábili, ekzonore ekzone de asé hásod gorí, ek zagattú ar ek zagat lari feli, endilla zulum ól gorí baade, Allaye de asé añárare rahám goríbo hoi ummid goródde manúic, ليس, honódin ói no faribó, بأمانيكم, ummote Muhammadiyar dilor arzu in honódin fura no óibo. Yar baade hoódde, ولا أماني أهل الكتاب. Ahli kitab hoódde Yuhud adde Nasara, Yuhud adde Nasara endilla arzu ókkol gorí gorí táikke, añárare Allaye beci ador goré, añára jonnotor hána hái, añára Hozorot Isar ummot, añára Hozorot Musar ummot buli hoi, sallallahu alaihi wasallam, alaihis salam, itarar ummot buli hoi, añárare Allaye ador goríbo buli hoi, añárare maf goríbo hoi, tará acá goijjé de in, ولا أماني أهل الكتاب. Yar age Yuhudi Nasarar arzu ekkán fura no óibo, ki óibo hoi fare né? من يعمل سوءا, zanile tui bahadur óile, akol táile buzí loiya, من يعمل سوءا, ite kumpani ógoi, ite dhoóñr raza ógoi, ite boro tamodda ógoi, Amerikar Bush ógoi, W Bush ógoi, Donald Trump ógoi, ze óibo ógoi, duniyar zettór bahadur maincór fua óibo ógoi, من يعمل سوءا, bura ham ze honikka goijjós, zulum ze honikka goijjós, nomaz ze honikka no forós, cora sorab ze háiyós, zena ze goijjós, endilla ar ekzonor hókore ze nuksan goijjós, ar ekzonor gibot ze goijjós, يجز به, añí Robbul Alaminor torfóttun manúic inore bodola hámaha diya zaibo. Hó bodola diya zaibo de thaimor mazé, tuáñra mone mone endilla faltu ekkán arzu goríba, añár baf uggwá moloi sáb asé, añár baf de abba uggwá moloi asé, añí edún sodka goijjí, añí endilla goijjí, iín loiyóre añí basi baijjó, hó thaar ódde manúic, Robbul Alamin hoódde yíanor juab didde, ولا يجد لهم, añí bodola dim de thaimor mazé, honókiye no faibo, manúic inolla, من دون الله وليا ولا نصيرا. Allattú basaibólla honó uggwá dustó, Allattú basaibólla honó uggwá modotgar manúic ine bilkúl no faibo. Etolla hoódde ze manúic ókkole nize goijjé de gunáttú aziya louti aái baade, aijjó thaim asé, ehón ehón louti aiyó de óile, Robbul Alamin Hódar zator uore añí kosom gorí wada dir, onora ehón zodi zulum goijjó de ín, zena goijjó de ín, ze honikka goijjé de, añí onorare zena goijjó hoór no buzíba. Añáttu buzáibolla hoó foribó. Añí zena goijjí de táile ehón wada gorí, añí endilla corab háidde táile ehón wada gorí, tuáñrar wadar mazé añí Allar kosom gorí óre wada didde, corabor mazé zedukkún fuñça hóros óiye, zenar mazé zedukkún fuñça hóros óiye, bekkúnun de asé Robbul Alamin Hóda mosót modorasat hóros goijjé de, endilla hóros ar sóab loi óre Robbul Alamin Hóda bodola dibo. Yar baade tuáñrar zimma de أواب حفيظ. Yar baade sirif ekkán ham goró, tuñí fañs ottó nomazor hefazot goró, maincór gibot no goró, maincóre zulum no goró, ziín wada goijjó íin no goró, Allar loi ziín ziín wada gorí firi aiccó, íinore ar no goró dóile, añí Robbul Alamine manúic íinore hóbor didde, من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Añí de asé moloi sáb ókkole, añí jubba gat dir, añí fori badir, añí waz gorir, tuáñra tará de añí beci dhoóñr moloi sáb, añí beci bála manúic, bála manúic honnúa hoi fare né? من خشي الرحمن بالغيب. Maincór muúntu foóibolla, háli goile maincé no deké eman guná goré. Allaré de asé háli gátamor mazé ze maincé dhora, من خشي الرحمن بالغيب. Manúic ól házir no táke endilla thaimor mazé, gaibor mazé maincé no dekíleyo, Allaye dekér hoiyóre guná no goré. Manúic íba de asé Allaré dhora de. Maincór mojlisot zai, jubba gat di, fori bandi, fori gola di, íba buzurgo óiya, íba óilde boro dukabaz. Añí aré hoódde, añí uggúa, añí tuáñr dóilla no, tuáñra añáttun aré bout beci Robbul Alamin húdar mukorroba. Lekin añí boyan gorir bóli, añí bála manúic honikka hoó no zaibo. Zodi tuñí bála no buzó, Robbul Alamin húda zane, fottí zon bála óibolla kucíc goró. Allah formaidde, من خشي الرحمن بالغيب. Manúic ólor muúntu zena goittó dhoror, lekin Rob manúic no táile motor háilla zagar mazé zena goittó Allaré no dhoror. Allah formaidde, يستخفون من الناس. Maincóttu cúbot de niki, ولا يستخفون من الله. Allattú no cúbot de niki, Allah maincóttu cúbot, manúic tuáñr fúañti no táke, ولا يستخفون من الله. Allattú no cúbot, وهو معهم. Allah tuáñr fúañti laiggá táiya, إذ يبيتون ما لا يرضى من القول. Ar zettór mazé tuñí ratiya kombolor bútore ói namudi, raitor andáror mazé demakot báfodde, matár injin mecin báfodde thaimor mazé duñredde, iín uddá Robbul Alamin húda zane de, e thaimor mazé de Allah tuáñr fúañti asé. Íbaré no dhoror, maincóre dhoror. وكان الله بكل شيء عليما. Allah zeddúr ziz asé tuáñra zahér baáre bútore baáre bekkún zane. Etolla zane de, etolla ar Robbul Alamin húda íbar torof ruju ó, íbar torof loiti aiyó. Zodi loiti no aiyó dóile, din ar deraite duwa hái mari mari, tuáñra aziya hoddúrottu hoddúr óilla aiccó tuñí no dekór né. أشاب الصغير وأفنى الكبير، قر الغداة مر العشي. Amar feçottú foijjila de hórob aiyóre dóilla tul dóilla keén cúndor tel dóilla accíla, hoto zone kulot loi hoto zone ador goijjé. Aziya de asé dari dari neeli hoto dóilla cem ya gogiyé de. Din ar derai solone duwa hái mari mari hóboror haindar mazé felai de, de hóro maincóttu añí no zai hoó fissá zaibolla tagot asé né? Allar loi solon to roile óibo, no óileyo no óibo, tuáñre tani loi zargói. Ahérittu koboror mazé félaibo de thaimor mazé. Edin de asé tuáñr mamela bekkún zai gelo. Edin de asé bekkúnottú zindigir hálotore ki goijjó no goró, bekkúnottú dekí faribá. Etolla hoódde Robbul Alamin húda formaidde, من خشي الرحمن بالغيب. E manúic zetará gaibor mazé añáre dhoraiyé, وجاء بقلب سليم. Manúic zetará gaibor mazé Allaré dhoraiyé, ítarar kolobor mazé gunár dag no táibo, ítara sáf sutura kolob loiyóre, cúndor ze ainar dóilla kolob loi Allar muúntu zettór mazé házir óibo. Robbul Alamin húda formaidde, وجوه يومئذ ناضرة إلى ربها ناظرة. Banda ólor uore Robbul Alamin húda sai sai kúcir nozor diyóre asíbo. Allar torof banda ókkole saibo de thaimor mazé manúic ínottú Allaré dhor no laibo, kúci laibo. En halotor mazé Allar zubanottú awaz nelibo de, ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. Ó mor ebadot goijjó de manúic ól, more gaibor mazé dhoraiyó de manúic ól, ادخلوها, jonnot ziyán muúntu aine házir goijjé, goli zogói, بسلام، بسلام hoódde honó rukawot nái, honó ousa nái, honó doroya nái, honó cek nái. Endilla jonnotor mazé tuáñra golo goiya, en thaimor mazé dini daottú jonnotor forista ókkole onora goliba de thaimot boro uggwá tamar daile zendilla gorí ful mari mari manúic ókkole izzot goré, forista ókkol dini daottú hátar mani jonnotot golibo de manúic ókkolore بسلام salam di diyóre taráre jonnotor manúicore gole di taráre forista ókkole izzot goribo. Jonnotor hur Hóbor óile estekbal goríbo, Robbul Alamin Hódar torfóttu hóbor óibo de, ذلك يوم الخلود. Ar duniyar mazé noya ekkán gór bañdila, fuisa goríla fárot accíla, hoddin baade tiyagin giyé goi, yá to tuáñttu government e tuli diyé górgan giyé goi, endilla eli zagói foijjé, Robbul Alamin Hóda formadde endilla jonnot yiánor mazé tuáñttu zetukkún arzú lage bekkún faiba, yián yawmul khulud, honódin tuáñttu yiántu neela no foribó, eriyar rizikó honódin no furaibo, daimi rizik honódin neela no foribó de, endilla ayaci jonnotor mazé gológoi. En hoi baade aró formadde, لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. En thaimor mazé tuáñra duniyar mazé arzú ókkol goró, akol asé de ibáye, elóm asé de ibáye, elóm nai de ibáye, añáre jonnotot yián loi zaite arzú lar, yián háite arzú lar, maiyafua ókkole endilla ayaci goríbolla arzú lar, zeto kisím tuáñr demagor mazé tuñí házir gorí faijjó, zodi 1 lak dóilla faijjó de óile, Robbul Alamin Hóda formadde, لهم ما يشاءون فيها, tuáñra zetukkún arzú goijjíla bekkún ere asé, ولدينا مزيد. Añár torfóttu ar onnota tuáñra arzú no goró de no zano de, endilla hudum barái aiccí de tuáñrare diya zaibo. E hotálla, añí onoráre ehón aroz gorír, onorá ze ziyán goijjó yiánottú loi dóra zaiyó tóile, Allah yar agottú goijjé de ínoré maf gorí di, óde óde tuáñre agor uggwá sóiyi maincór bútottu golai, Allah cisínor mustahek banaibó de yián, añí Allar kosóm gorí hoóir, Allar kosóm gorí hoóir, añí yiánor guaranti diyóre wada gorír. Onorá zodi faijjó de óile, aijja yó thaim asé, onorá loi diya zaibo, Allar loi taalluk goró, Allar ikká ruju goró. Zodi no goró, tóile onorár ektiyar. Baádur fua óile tóile jahannamot zolibolla himmot asé tóile, endilla baádur biçir fua ye sara gotó ónde goi. Óine hoile uggwá átot loi goi, tor endilla baádur ere hári de saá de. Allah beggúnore, Allare gaibor mazé daraiyóre, endilla daimi jonnot yián Allah dibo, yiánor mazé beggúnore dahél óibolla, Allah beggúnore nizor gunáttú ruju óibolla toufik ata gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.